Selamın aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlere görünüşü yüzünden hor görülen ama sabrı ve duruşuyla yolunu bulan bir kızın hikayesini anlatacağım. Bu yalnızca bir hikaye değil, kırılarak olgunlaşan, korkuyu aşarak onurunu bulan bir yolculuktur. Farklı bir kız çocuğu vardı. Ne köyün en güzeli sayılırdı, ne de dikkat çeken bir yüzü vardı. Ama içi temizdi, niyeti berraktı. Buna rağmen insanlar onda sadece dış görünüşünü gördü. Onunla alay ettiler, inciten sözler söylediler. Öyle sözler ki izi kolay silinmezdi. Zamanla bu kız kendini insanlardan saklamaya karar verdi. Kapısını kapattı, sessizliğe sığındı. Oysa kader ilk gözyaşı düştüğünde onun için kimsenin unutamayacağı bir yol hazırlıyordu. Bu yol kırılmayla başlayacak, onur ve aydınlıkla son bulacaktı. Korkunun zincirlerini kıran bu yolculukta Allah ona saygınlığın ve başarının kapılarını açacaktı. Aziz dinleyenler, anlatacağımız bu hikayeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bozkırlara yakın küçük bir köyde dünyayı olduğu haliyle kabul eden bir kız çocuğu yaşardı. Annesine ev işlerinde yardım eder, babası güldüğünde o da gülerdi. Aslında hayatı normaldi. Fakat diğer çocuklardan farklıydı. Bedeni dolgun, adımları yavaştı. Sesi alçaktı, konuşurken zor duyulurdu. Başlarda yanından geçerken fısıldaşmaları, bazı çocukların yürüyüşüne gülmesine ses çıkarmazdı. Onların şaka yaptığını sanırdı. Ama her seferinde eve döndüğünde gözleri yaşlarla dolardı. Sorular büyüdü, merakı da. Bir gün dedikoduları bu kez açıkça duydu. Sözler kalbe saplanır gibiydi. İçlerinden biri gülerek, "Şuna bak, yürüdükçe yer sallanıyor," dedi. O an yüzlerine bakmadı. Gözyaşını da onlara göstermedi. Ama eve girip kapıyı kapattığında annesinin kollarına sığındı. Uzun bir sessizlikte kimseye duyurmadan ağladı. Biraz sonra babası içeri girdi. Yanına oturdu. Elini başına koydu, şefkatle okşadı ve "Kızım," dedi. İnsanlar dış görünüşünle yargılayabilir ama önemli olan Allah'ın nereye baktığıdır. O gün bu sözlerin anlamını tam kavrayamadı. Yine de içinde bir sıcaklık hissetti. Sanki üstünden bir yük atmış gibiydi. O sıcaklık hayatında sabrın ilk tohumu oldu. Günler geçti, Süreyya büyüdü. Ne var ki yüzüne karşı söylenen sözler de daha aşağılayıcı ve daha acımasız olmuştu. Sanki peşini bırakmayan bir gölge gibi büyüyordu. Medresede Kur'an'ı tecvidli bir sesle okurdu. Fakat kimse dinlemezdi. Bakışlar yine dış görünüşüne takılırdı. Çarşıda annesinin arkasından yürürdü. Başını öne eğerdi. Göz göze gelmemeye çalışırdı. Kendisiyle dalga geçenlerden çekinirdi. Bir bayram günü hayatındaki en ağır günlerden biri oldu. Babasının kendi elleriyle diktiği beyaz bir elbise giydi. Annesine utangaç bir gülümsemeyle "Bugün kendimi diğer kızlar gibi güzel hissediyorum," dedi. Fakat sokağın başını döner dönmez arkasından yükselen kahkahaları duydu. O kahkahalar kolay unutulacak türden değildi. O sırada bir kadın alaycı bir sesle "Pamuktan yapılmış bir koyun gibi," dedi. Süreyya olduğu yerde kaldı. İçinde her şey dondu sanki. Sonra hiçbir şey söylemeden geri döndü. Eve koşar adım girdi, yeni elbisesini çıkardı. Odanın bir köşesine oturdu ve daha önce hiç tanımadığı bir acıyla ağladı. O gece babasına "Baba," dedi. "Bundan sonra dışarı çıkmayacağım. Kimseyi görmek istemiyorum. Kimsenin de beni görmesini istemiyorum." Babası bunu bir anlık kırgınlık sandı. Ama Süreyya o sözlerden sonra uzun bir süre dışarı adamını atmayacaktı.
O günden sonra Süreyya evden çıkmadı. İnsanların laflarını duymadı, çarşının güneşini görmedi. Küçük penceresinin yanında oturur, eline iğneyle ipliği alırdı. Ne diktiğini pek bilmeden bir kumaşı evirip çevirirdi. Sanki yaptığı iş parçalanmış içini bir arada tutma çabasıydı. Babası her akşam kapısını usulca çalar, şakayla karışık, "Gel de bana dikişte yardım et," derdi. "Sensiz kolların kenarlarını yapamıyorum." Süreyya utangaç bir tebessümle başını eğer, alçak bir sesle "Belki yarın baba," diye karşılık verirdi. Ama o yarın hiç gelmedi. Aylar geçti. Köyde insanlar onun adını neredeyse unuttu. Bayramlarda görünmedi, düğünlerde yoktu, pazarda da babasının yanında yer almadı. Babası Selim onu yeniden hayata döndürmek için elinden geleni yapmaya çalışıyordu. Babası onunla konuşmanın bir yolunu aramaktan vazgeçmedi. Her gün odasına bir tabak yemekle girer, şakayla karışık "Gel de dükkanda bana yardım et," derdi. "Sensiz kolları nasıl işleyeceğimi unuttum." Süreyya utangaç bir gülümsemeyle bakar, sonra sesi kısık bir şekilde "Belki yarın baba," diye fısıldardı. Ama her seferinde o yarın ertelenirdi. Babası gözlerinde dinmeyen bir acı olduğunu görürdü. Annesi ise geceleri onun için dua eder, Allah'tan kalbine ferahlık vermesini isterdi. Bir gece Selim odasının kapısının önüne oturdu. Sesi şefkat doluydu. "Kızım," dedi. "Hayat yalnızca zorluklardan ibaret değildir. Allah acıyı boşuna vermez. Ardından daha güzel günler mutlaka gelir. İnsanların senden güçlü olduğunu sanma. Asıl güç, söylenenlere rağmen yoluna devam edebilmektir." Süreyya cevap vermedi. Babası odadan çıktıktan sonra başını yastığa koydu. Gözlerinden yaşlar sessizce aktı. Yıllar geçti. Süreyya'nın hali pek değişmedi. Odasından nadiren çıktı. İnsanları görmedi, pazarda sesi duyulmadı. Annesi her sabah yanına girer, elinde yemekle onu küçük pencerenin önünde bulurdu. Kucağında bir parça kumaş, elinde iğne olurdu. Ne diktiği belli değildi. Sanki elindeki kumaşı değil de geçen zamanı tutmaya çalışıyordu. Selim ise yaşlanmıştı. Yılların yükü ve çalışma onu yormuştu. Küçük dükkanı hala açıktı ama eski neşesi kalmamıştı. İnsanlara eskisi gibi gülümserdi fakat içinde dinmeyen bir sızı vardı. Ne zaman evin kapalı kapısına baksa ardında dünyadan saklanan bir emanet varmış gibi hissederdi. Bir gün aniden hastalandı. Ateşi yükseldi, bedeni güçsüz düştü. Günlerce yatağından kalkamadı. Hatice başucunda durdu, onu teselli etti. Gözyaşlarını ise kimseye belli etmemeye çalışıyordu. Süreyya babasının iniltisini kapının ardından duyuyordu ama içeri girmeye cesaret edemiyordu. Dünyadan duyduğu korku, babasını kaybetme korkusunun bile önüne geçmişti. Yine de bir akşam dayanamadı. Odasından çıktı, tereddütlü adımlarla yanına gitti ve başucuna oturdu. Selim gözlerini güçlükle açtı. Onu karşısında görünce yüzünde zayıf bir tebessüm belirdi. "Buradasın demek," dedi. "Yüzünü ne çok özlemişim kızım." Süreyya elini tuttu. Ateş gibi yandığını hissetti. Gözleri doldu. "Beni affet baba," dedi. "İnsanlardan o kadar korktum ki sana bile yaklaşamadım." Selim elini onun başına koydu. "Artık korkma," dedi. "Bir gün gelecek, dışarı çıkacaksın. Pazarı ışık gibi dolduracaksın. Rüyamda gördüm seni. Öyle güzel elbiseler dikiyordun ki benim ellerim yetmezdi onlara." Süreyya ağlayarak güldü. "Ben mi pazara çıkacağım?" diye sordu. Babası gözlerini kapatırken "Evet," dedi. "Çünkü sen saklanmak için değil, başarılı olmak için doğdun." Sonra sustu. Sessizlik uzadı. Gece evin içine çöken ağır bir örtüye dönüştü. Ertesi günün seher vaktinde Hatice odadan çıktı. Gözleri yaşlıydı, sesi kısılmıştı. "Baban gitti kızım," dedi. O sözler Süreyya'nın yüreğine bıçak gibi saplandı. Odaya girdi. Babasının yüzü sakindi, gülümsemiyordu ama huzursuz da görünmüyordu. Başucuna oturdu, soğuyan elini tuttu. Uzun süre öylece kaldı. Sonra fısıldadı. "Bana dışarı çıkmam gerektiğini söylemiştin. Şimdi seni bırakıp nasıl çıkacağım baba?" O günden sonra evin üzerine ağır bir hüzün çöktü. Süreyya artık babasının sesini duymuyordu.
öğütlerini işitmiyordu. Onun asılı duran giysilerine baktıkça içi daralıyordu. Ev aynı evdi ama sanki içindeki hayat eksilmişti. Odasında asılı duran eşyalar bile susmuş gibiydi. Evdeki kumaşlar, iplikler sanki gücünü yitirmişti. Uzun geceler boyunca yastığına kapanıp sessizce ağladı. Ta ki bir gece her şeyi değiştiren bir rüya görene kadar. Babasını dükkanda ayakta gördü. Elinde iğne vardı. Etrafı dikilmiş elbiselerle doluydu. Işık her yeri kaplamıştı. Gülümsedi ve "Kızım," dedi. "Işığını soldurma. Allah seninle. Kalk ve çalış. Hayat beklemez." Uyanınca gözlerinden yaşlar aktı. Önce bunu sıradan bir düş sandı. Ama içinde uzun zamandır hissetmediği bir kıpırtı vardı. Sanki içi yeniden canlanmıştı. Şafak vakti kalktı. Abdest aldı, namazını kıldı. Sonra yıllardır kapalı duran kapının önüne oturdu. Elini yavaşça uzattı ve kapıyı açtı. Işık uzun bir aradan sonra odaya doldu. Tepeden tırnağa onu sardı. Başını göğe kaldırdı ve alçak bir sesle "Allah'ım," dedi. "Beni babamın istediği gibi çalışkan bir kız eyle." Sabah sakindi. Hava durgundu. Toprağın nemli kokusu duyuluyordu. Süreyya odasının kapısında durdu. Yüzüne süzülen ışıkla birlikte yalnızca kapıyı değil, içini de açmıştı. Ağır adımlarla evin avlusuna çıktı. Hatice onu görünce olduğu yerde kaldı. Gözlerine inanamadı. Yanına yaklaştı. Sesi titriyordu. "Süreyya, iyi misin?" diye sordu. Süreyya gözleri dolu bir gülümsemeyle "Babamı gördüm anne," dedi. "Bana dışarı çıkmamı söyledi. Bugün saklanmayacağım." Hatice kızını kucakladı. Uzun süre ağladı. Konuşmadılar. Gözyaşları her şeyi anlatmaya yetti. O gün Süreyya babasının dükkanına gitti. Vefatından sonra ilk kez. Masanın üzeri tozla kaplıydı. İğneler dağılmış, iplikler birbirine dolanmıştı. Sanki çözülmeyi bekliyorlardı. Sandalyeye oturdu. Babası yanındaymış gibi hissetti. Sandalyeye geçti. Parmaklarını eski ahşabın üzerinde gezdirdi. Etrafındaki aletlere baktı. Sonra alçak bir sesle "Deneyeceğim baba," dedi. "Yanlış yaparsam beni bağışla." Küçük bir kumaş parçasıyla başladı. İlk başlarda elleri titriyordu. İğne sık sık yerini şaşırıyor, parmağına batıyordu. Bir kez kanadı. Ama durmadı. Parmağını sildi, iğneyi yeniden eline aldı. İçinde hem kararlılık vardı hem de çekingenlik. Yine de ilerlemeyi seçti. Günler geçtikçe dükkanda saatlerce oturur oldu. Yanlışlarını gördü, bozduğunu yeniden yaptı. Zamanla kimseye ihtiyaç duymadan bir elbise dikebildi. İlk tamamladığı elbiseyi bitirdiğinde annesini çağırdı. Hatice içeri girdi. Elbiseyi görünce elini ağzına götürdü. Şaşkınlıkla "Allah'ım," dedi. "Bu babanın yaptıklarından bile güzel." Süreyya o an yıllar sonra ilk kez içten bir gülümseme gösterdi. "Bu Allah'ın lütfu," dedi sakin bir sesle. "Bir de babamın emeği. Bana iğneye güvenmeyi, duaya güvenir gibi öğretti." Ertesi gün dükkanı açmaya karar verdi. Üzerinde Terzi Selim yazan eski ahşap tabelanın tozunu sildi. İsmini değiştirmedi. Sadece altına küçük harflerle kızı Süreyya'nın elbiseleri yazdı. Pazar sabahı birkaç elbiseyi alıp dükkanın önüne astı. İnsanlar geçip gidiyordu. Kimi durup baktı, kimi yoluna devam etti. Bakanlar oldu, fısıldayanlardı. Birinin "Yıllardır dışarı çıkmıyordu," dediğini duydu. Bir başkası "Belli ki mesleği babasından öğrenmiş," diye ekledi. İlk anda başını eğdi. Sonra kendini topladı. Gözlerini kaldırdı, hafifçe gülümsedi. İçinden "Evet," dedi ve "Size kim olduğumu göstereceğim." İlk müşteri babasını tanıyan yaşlı bir kadındı. Kibar bir sesle "Allah babana rahmet etsin kızım," dedi. "Hep ondan alışveriş yapardım. Sen de onun kadar iyi dikebiliyor musun?" Süreyya yaptığı elbiselerden birini uzattı. Kadın bakar bakmaz şaşırdı. Ücretini 2 kat verdi. "Ellerine sağlık," dedi. "Seni bütün kadınlara anlatacağım." İşte o anda hikaye yön değiştirmeye başladı. Her gün yeni bir müşteri geldi.
Süreyya, her elbiseye, ipliği iğneye geçilir gibi içinden bir parça katıyordu. O yalnızca giysi dikmiyordu, kendi hayatını yeniden kuruyordu. Akşam olup pazar sessizleştiğinde dükkanda tek başına kalır, başını kaldırıp tavana bakar ve "Baba," derdi. "İstediğin gibi dışarı çıktım. Şimdi anlıyorum ki hayattan saklanan asla gelişemezmiş." Günler geçti. Süreyya'nın adı köyde duyulmaya başladı. Pazarda kadınlar kendi aralarında "Terzinin kızının yaptıklarını gördün mü?" diye konuşuyordu. Babasınınkilerden bile güzel. Başlarda duyduklarına inanamadı. Küçük dükkanında çekinerek çalıştı. Bir parça bitirip yenisine başladı. Bir müşteri uğurlayıp diğerini karşıladı. Dükkan işletmeyi bilmiyordu belki ama yaptığı işi seviyordu ve bu çoğu zaman her şeyden daha değerliydi. Bir zamanlar insanlardan çekinen o kız şimdi onların arasında yaşıyordu. Dükkanına giren her kadın onu sakin bir gülümsemeyle karşılanmış bulurdu. Az konuşur, çok dinlerdi. Eskiden alay edenlerin bir kısmı artık yanına yaklaşır olmuştu. Bayram günü fısıldaşan bazı kadınlarsa dolaylı yollardan özür dilemeye başlamıştı. Bir sabah köyde diliyle en çok inciten kadınlardan biri dükkana girdi. Başını öne eğmişti. Sessiz bir sesle "Süreyya," dedi. "Artık en güzel elbiseleri sen dikiyormuşsun. Bayram için bana da bir elbise yapar mısın?" Süreyya gülümsedi. "Hoş geldin," dedi sadece. "Tabii," dedi. "Nasıl bir elbise istiyorsun?" Sesinde öfke yoktu, yüzünde kibir yoktu. O an içindeki eski yaranın gerçekten kapandığını hissetti. İşler arttı. Dükkan giderek kalabalıklaştı. Tek başına yetişememeye başlayınca 2 yetim kızı yanına aldı. Bir gün onlara, "Burası yalnızca bir dükkan olmasın," dedi. "Sizin de hayatınız değişsin. Benden öğrenin, sonra siz de başkalarına öğretin." Onları çalışırken, öğrenirken ve gülerken gördükçe kendi çocukluğunu hatırladı. İçten bir tebessüm etti. Nezaket onun gücü olmuştu. Ağırbaşlılığı ise en sağlam dayanağı. Her akşam Hatice evin kapısında oturur, kızının pazardan dönüşünü izlerdi. Elinde temiz elbiseler, yüzünde keyifli bir ifade olurdu. Annesi içinden şükrederdi. Allah, korkunun yerine güveni, gözyaşının yerine huzuru vermişti. Gülümsemelerle birlikte ünü de büyüdü. Çok geçmeden Süreyya'nın adı köyün dışına taştı. Komşu köylerden siparişler gelmeye başladı. Ardından şehirden tüccarların kulağına ulaştı. Önce başkalarını gönderdiler. Dikip biçtiklerini incelediler, fiyat sordular. Söylenen rakamlar onun bir zamanlar aklından bile geçmeyecek türdendi. Bir gün dükkana şehirli, düzgün giyimli bir adam geldi. Kibar bir dille, "Hanımefendi," dedi. "Şehirde adınızı duyduk. Büyük bir mağaza için elbiseler almak istiyoruz." Süreyya acele etmedi. Çalışanların arasında dolaştı. Kimsenin sesini yükseltmesine izin vermedi, yorgunluktan yakınmadı. Çünkü biliyordu, bu bolluk kolay gelmemişti. Attığı her ilmekte geçmişten kalan bir acının izi vardı. Günün sonunda pazar sakinleştiğinde, lambalar birer birer söndüğünde dükkanda tek başına kalırdı. Gözleri üzerinde babasının adının yazılı olduğu eski ahşap tabelaya takılırdı. Parmaklarını harflerin üzerinden geçirir, sessizce "Baba," derdi. "Bana pazarı emeğimle dolduracağımı söylemiştin. Dediğin çıktı." Sonra kapıyı kapattı. Bu kaçış değil, geçmişteki acıyı geride bırakmanın huzuruydu. Sanki bir sayfayı kapatıyor, yenisini açıyordu. Zamanla pazardaki hareket biraz duruldu. Ama Süreyya'nın dükkanı hep canlı kaldı. O artık insanlardan saklanan bir kız değildi. Değerini bilen, bunu başkalarının önünde ispatlamaya ihtiyaç duymayan bir kadındı. Ne kibri vardı ne de gösterişi. Yaptığı iş duruşuna yetiyordu. Yine de içinde bir his vardı. Başka bir adım atması gerektiğini söylüyordu. Bu adım ne pazarla ne de parayla ilgiliydi. Daha çok kendisiyle alakalıydı. Bir sabah erken saatlerde herkes işine başlamadan önce aynanın karşısına geçti. Küçüklüğünden beri aynaya bakmaktan çekinen o kadın o sabah uzun uzun kendine baktı.
Camda yıllarca alışık olduğu bedenini görmedi. Onun yerine emekle yoğrulmuş, yorgunluğu bile güzel duran bir kadın gördü. İçinden "Kalbimi onardın Allah'ım" diye fısıldadı. Şimdi sıra bedenimde. O günden sonra değişime sessizce başladı. Acele etmedi, kimseye göstermedi. Seher vakti kalktı, namazını kıldı. Sonra evin avlusuna çıktı. Serin havada yürüdü, derin derin nefes aldı. Yediğine içtiğine dikkat etti, Ramazan dışındaki günlerde de oruç tuttu. Bunu insanlar için yapmadı. Bunu hem sağlığı hem de kendi istediği için yaptı. Annesi onu uzaktan izlerdi. Hem şaşkın hem sevinçliydi. Bir sabah namazdan sonra bahçeyi sularken sordu. "Seni böyle değiştiren ne oldu Süreyya?" Süreyya durdu, gülümsedi. "Şunu öğrendim anne," dedi. "İyileşme yalnızca dışarıdan gelmiyor. Önce insanın içinden istemesi gerek. Babam hep söylerdi. İçin ferahlarsa geri kalan her şey yoluna girer." Aylar geçti. Yüzü yavaş yavaş şekillendi. Bedeni zayıfladı, adımları hafifledi. Ama en büyük değişim gözlerindeydi. Orada daha önce kimsenin görmediği bir güven vardı. Bir gün dükkana onu yıllardır görmemiş bir kadın girdi. Süreyya'ya uzun uzun baktı. Şaşkınlıkla "Bu sen misin?" dedi. "Sanki bambaşka biri olmuşsun." Süreyya güldü. "Ben yine benim," dedi. "Sadece kendimle barıştım." Artık ne bedenine öfke duyuyordu ne de insanlara. Korkunun yükünü geride bırakmıştı. İçinde uzun zamandır hissetmediği bir huzur vardı. Artık şunu anlamıştı. Güzellik yalnızca görünüşte değil, insanın kendisiyle ve Rabbi ile barışık olduğunda yüzüne yerleşen sükunettedir. Bir akşam annesiyle birlikte kandilin yanında oturuyorlardı. Hatice kızına gururla baktı ve "Kızım," dedi. "Seni bugün ilk defa böyle görüyorum. Güçlü, sakin ve gerçekten huzurlu." Süreyya gülümsedi. "Bir zamanlar yaşamayı hak etmediğimi sanıyordum anne," dedi. "Meğer hayat ben kendimi affedene kadar beni bekliyormuş." Kısa bir sessizlikten sonra ekledi. "Bu dükkanı babamın istediği gibi bir hayır kapısı yapmak istiyorum. Çalışacak yere, tutunacak bir umuda ihtiyacı olan her yetim kıza kapımız açık olsun. Onlara benim öğrendiğim gibi öğretelim." Hatice bu sözlere sevindi. Ellerini göğe kaldırdı, kızı için bereket diledi. O geceden sonra Süreyya köyde başka bir anlam kazandı. Yaralı her genç kız onun adını duyar, ya iş istemek ya da bir dertleşmek için kapısını çalardı. Süreyya da onlara hep şunu söylerdi: "Bizim gibi yara alan, başkalarına merhem olmayı öğrenmeli." Bir pazar sabahı Süreyya büyüyen dükkanının önünde duruyordu. Kumaşları kendi elleriyle düzenliyor, kadınlar girip çıkarken yüzlerinde memnun bir ifade oluyordu. Artık burası eski dükkan değildi. İçeride yetim kızlar çalışıyor, onun yanında mesleği öğreniyordu. Köyde ona Terzi Süreyya demeye başlamışlardı. Günlerden bir gün şehirden zengin bir hanım köye geldi. Bir süredir Süreyya'nın yaptığı işleri duymuştu. Kadın, kızının düğünü için özel bir elbise istemeye gelmişti. Dükkana girince kumaşları tek tek inceledi. Belli ki zevk sahibi, işten anlayan biriydi. "Bunları kim yaptı?" diye sordu. Yanındaki kızlardan biri, "Sahibi o," diyerek Süreyya'yı gösterdi. "Terzi Selim'in kızı." Kadın ona yaklaştı, hayranlıkla gülümsedi. "Uzun zamandır böyle bir iş görmedim," dedi. "Şehirdeki büyük dükkanlarda bile bu kadar özenli nakışa rastlanmıyor." Süreyya mahcup bir tavırla başını eğdi. "Bu Allah'ın lütfu, bir de babamdan öğrendiklerim." O sırada kadının oğlu dükkanın önünde bekliyordu. Şehirli bir gençti. Giyimi mütevaziydi. Halinden terbiyeli biri olduğu belliydi. Annesi içeride oyalanınca merak edip dükkana girdi. İçeri adım atar atmaz gözü Süreyya'ya takıldı. O, ipek bir kumaşı dikkatle dikiyordu. Yüzü sakindi, elleri kendinden emin hareket ediyordu. Genç, farkında olmadan olduğu yerde durdu. Sanki zaman yavaşlamıştı. Onu etkileyen şey görünüşü değildi. Çalışırken etrafına yayılan huzurdu. Selam verdi, sonra annesinin yanına oturdu.
Kadın konuşmasını bitirirken gülümseyerek Süreyya'ya döndü. "Bu da oğlum," dedi. "Aldıklarımı taşımama yardım edecek." Ardından hafifçe ekledi. "Fark ettin mi? Gözünü yaptıklarından alamıyor." Orada bulunanlar gülüştü. Süreyya'nın yüzü kızardı, utandı ve gülümsedi. Sonraki günlerde kadın birkaç kez daha geldi. Her gelişinde Süreyya ile kumaşlardan, dikiçten, eski usullerden söz ettiler. Oğlu da kıyafetleri taşımak için uğradı. Zamanla aralarında küçük konuşmalar başladı. Konuşmaları kısaydı. Renklerden, yolculuklardan, ticaretten söz ediyorlardı. Ama genç adamın her cümlesinde Süreyya'nın emeğine ve sabrına duyduğu gerçek saygı hissediliyordu. Bir akşamüstü Süreyya dükkanı kapatmaya hazırlanırken şehirden gelen hanım bu kez eve geldi. Hatice ile oturdu, hal hatır sorulduktan sonra söze girdi. Sesi nazikti. "Hatice," dedi. "Oğlum kızınıza büyük bir hayranlık duyuyor. Onun gibi birini daha önce görmedi. Eğer siz de uygun görürseniz evlenmek istiyor." Hatice şaşkındı. Süreyya ise duyduklarına uzun süre inanamadı. Aklından geçmiş günler geçti. Köydeki alaylar, saklandığı odalar, insanların bakışlarından kaçışı. Sonra babasının hastalık günlerinde söylediği sözler geldi aklına. "Bir gün çıkacaksın ve pazarı emeklerinle dolduracaksın." Gözleri doldu. Başını göğe kaldırdı, sessizce durdu, ardından annesine döndü ve alçak bir sesle, "Eğer hayırlıysa neden olmasın?" dedi. "Allah'ın dilediği olsun." Kısa süre sonra genç adam ailesiyle birlikte usulüne uygun şekilde geldi. Söz kesildi, ardından nikah yapıldı. Düğün yine o köyde oldu. O gün köyün tamamı oradaydı. Bir zamanlar onu küçümseyen kadınlar da geldi, Allah'ın bir kadının halini nasıl değiştirdiğini gördüler. Süreyya düğün alanına kendi elleriyle diktiği beyaz elbiseyle çıktı. Sade, duru ve parıltılıydı. Altın rengi ipliklerle işlenmişti. Kalabalığın içinden biri fısıldadı. Sanki bu elbiseyi meleklerin kendisi dikmiş. Hatice ise hem ağlıyor hem gülümsüyordu. Yanındakilere, "İnsanlar ona haksızlık etti," diyordu. Ama Allah hakkını ona teslim etti. O akşam her şey sakinleştiğinde Süreyya pencerenin yanına oturdu. Gökyüzüne baktı. Yıldızlar parlıyordu, hava ılıktı. Sesi bir duaya benzer bir dinginlikle yükseldi. "Baba," dedi. "Dediğin gibi çıktım. Allah beni utandırmadı." Evlendikten sonra Süreyya şehre taşındı. Eşinin evi genişti. Balkonundan küçük bir nehir görünürdü. Etrafı ağaçlarla çevriliydi. Havası şimdiye kadar tanıdığından daha temizdi. Ama bütün bu ferahlığa rağmen kalbinin bir yanı hala büyüdüğü toprak evdeydi. Babasından kalan dükkanda, annesini bıraktığı avludaydı. Eşi iyi huylu bir adamdı. Onu çalışkanlığı ve dürüstlüğü için severdi. Bir gün Süreyya'yı evin bir köşesinde dikiş dikerken görünce gülümseyerek "Burada bile iğneyi bırakmıyorsun," dedi. Süreyya güldü. "O," dedi, "karanlık günlerimde de yanımdaydı. Şimdi de bırakamam." Babasının sözlerini, annesinin çektiği zorlukları hiç unutmadı. Şehirde yeni bir dükkan açtı. Kapısına "Emeğin gücü, gönlün huzuru" diye bir söz astı. Yanına yoksul kızlar aldı. Onlara meslek öğretti. Hak ettikleri karşılığı verdi. Hep şunu söylerdi: "Acıdan iyilik doğar. Hatırladıkça umut artar." Zaman zaman köye dönerdi. Annesini görmek için uzun yollar aşardı. O yol her seferinde içini tazelerdi. Eski pazara girip ilk dükkanın önünden geçtiğinde durur, bir an bakardı. Sanki babasının izi hala oradaydı. Sonra annesiyle toprak avluda oturur, uzun uzun konuşurlardı. Kelimeler az olurdu ama ikisinin de içi huzurla dolardı. Uzun uzun geçmişten söz ettiler. Geride kalan günler sanki uzak bir rüya gibiydi. Her seferinde annesi şehre götürmeyi teklif etti. Ama annesi taşınmayı kabul etmedi. Sakin bir gülümsemeyle "Kızım," derdi, "ben burada büyüdüm. Baban burada göçtü gitti. Burada ona daha yakınım. Saraylara ihtiyacım yok. Sen mutlu ol yeter." Süreyya annesinin bu isteğine saygı duyardı. Elini tutar, "Bana dua et anne," derdi. Allah'ın verdikleriyle yetinmeyi,
babamın razı olacağı gibi yaşamayı nasip etsin. Yıllar geçti. Süreyya'nın adı artık şehirde de çevre köylerde de bilinir oldu. O yalnızca bir terzi değildi, anlatılan bir hikayeye dönüştü. İnsanlar çocuklarına "Bak" derlerdi. Süreyya'yı bilirsin. Bir zamanlar dışlanan bir kızdı. Sabretti, yolunu buldu. Onun hayatı sabrın karşılıksız kalmadığını gösteren bir örnek olmuştu. Bir akşam şehirdeki evinin balkonunda tek başına oturdu. Gökyüzü yıldızlarla doluydu. Hava serindi. Ay ışığı ellerine vuruyordu. O eller hiç durmadan çalışmıştı. Gözlerini kapadı. Babasının yüzü geldi aklına. Bir zamanlar ona söylediği sözleri hatırladı. Kapıyı açacaksın ve pazarı emeklerinle dolduracaksın. Gülümsedi. İçinden "Baba" dedi. "İstediğin gibi çıktım. Şimdi başkalarına da yol gösteriyorum." Başını kaldırdı, göğe baktı. Sesi yalnızca kendi yüreğine ulaştı. Şunu biliyordu. Elbiselerini süsleyen şey yalnızca ipek değildi. Asıl değer sabırla örülen o görünmez ipliklerdeydi. Hayatını ayakta tutan, onu bugünlere getiren de buydu. Hikaye başladığı yere dönerek sona erdi. Sade bir evde bir anne ile kızının yanında. İkisi de şuna inanıyordu: Allah kimseyi unutmaz. Bir insan seni bir sözle incitebilir ama Allah'ın rahmetiyle yazdığı kaderi senden alamaz. Bir yol biterken başka bir yol başlar. Bu hikayede bize şunu fısıldar: sabırla yürüyen sonunda kendi ışığını bulur. Allah'a emanet olun dostlarım. Bir sonraki hikayede yeniden buluşmak dileğiyle.